Bueno, buenos días, vamos a hacer una prueba con el Theremin creado el día de ayer. Gracias a Daniel Germani por la colaboración en la creación de este nuevo Theremin. Hoy nos hemos confeccionado el Theremin en un lapso de 2 días y nos ha salido muy bien. Vamos a verificar acá que todo funcione y está conectado. Está la batería de 9 voltios. ¿Sí? La tengo puesta, vamos a hacer la prueba conectado a un amplificador Orange. Como verán, ya está sonando. Solo hay que buscar la frecuencia, normalmente yo lo he puesto en 2. Vamos a buscar una frecuencia más exacta. A mi hijito le gusta la música. Vamos a ponerle un poco de delay. Y el botón izquierdo es las frecuencias. Bueno, eso es todo, amigos. Otro día seguimos haciendo más pruebas, ¿sí? Listo, muchas gracias. No olviden darle like al video, comentar y suscribirse al canal. Saludos.